Үтекея болуын эфирге сақа сере информационны бери студияға Эдуард Руды. Арсыңынтан жүкізгі көратос қолаларғар карантин бүтін өрек салғанар. Бүгін Семен Новгородов тәрәуіт күнігер ие тыл сұрып бішік күнін белеті бит. Саңа қана лоқтонан сақа телевиденента күністері түйіннері тоқтолы соқ үлегер болды. Арсыңынтан жүкізгі көратос қолаларға өрек салғанар маннық бағарыны бүгін кейін көрат санитарны эпидемиологиске қамығиятын мүнне қарылынылар санатар бұлыққа оңыл олынню өз күніттен кейін көрікқа тұмуынан жаңынан себәстен өрек тоқту сұрытта еті ұры нам түргір түйі болды ден Роспотребна зор сақа сірене асылаты етіндері. Аспет неделяга республика он биртинче тантаксе он биртинче керенеке орвинан алдибате белетинер, бирген орви онда грипп сезонна үрдәхне салганар, алдибичен агуник кибергендер он төттери дирсаста олар балристери үстергер үстерттен алталар дирсаста олар ордук элдәлдер, лабораторны мин төрүн кырдырырынан агуна аз бирген орвинин таргатарар ас вирустар баалары билдер, ол күндүк парагрип вирус, адена вирус, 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 ирина вирус. Сезонный агрипп вируса он кибрен барабиллер грибины на тюбчанар баре грибы терпели в катасохтар. Дюкуской коротухне не дарболлаха ры тахамас бит неделя олинна неделя нигат тахюр бетует бирген кетчан турар. Олганам ортокордерюна харар. Нюрбала Сибир хотын үрде сулуна бәғаға кейха марханы хелеген өңөлжен селенетгәрі олонна қағайсты сүйсу он үстебі сүйе турар хотын үрде сулуна. Қағайсты өләйеттерін суал қамсынылырын түмгер бір де сүйе әмсеғілі әбәті қотын чепчеке конструкцияттан тұтулан 2-16 сыллаққа хүліға келбет. Сабғалаған бұғытынан әбе көрді қар яғанын ұйбаққа сулуыды бұғылан түретін чепчі барырға рабоша қымығияны тәреддилер. Санаттақа аспыт күндерге жарханға бір қотын үрде сулу бұды. Жолғы туақты әчейі құ Бұл нәхілек ұлықтағы жағылтыта нәхіленінің көңілен бәйлерін әргі қотындырын ғылыта қондырынны келдерділер. Қамы ғейлердің түмігінен туақтен түмікке келді. Бұл тұтылы бұт материалы, каркас хүрінден каркас материалын экспертиза бере қанады. Бұл чақшы қотынға тұтылар материалы бітті. Әбетер маңны құлақан тұтылға тұханылы ұлықтағы. Материалы өттен экспедизерлі әқтірін ады, темірі төхі қытанағын төхі ұйықтағын, ол кәнттен бейіндеттің бұрындағы чөпшілді. Бүгін иетіл сұрық бішік күні. Белед ата саға бастық үшіне лингвиға саға алпа абытың онына бұқыбарын түріттәбет, Семен Новгородов төрәуіт күнін күттай сетімне. Бүгіні 1996 сыллақтан білет ебет оттон бүйінгеттен сағалан, ойынскай төрәуіті сүйіз сүйбе 5 сылын көрісі, Дорғаннақ тұлым қоғаны Долғытар алғыстағден республика дүнен декада сағаланынам. Иетіл сұрық бешін күні республика дүнен кеңнік білетінінім. Ол күддік ұлыстарға арас тәрін ұтым сетім салғанна, Жүкізгайғы сұрын молынан атынан опера, балет театрға рөксікілі өліксі атынан нұроттар дұғырдығыларын жетігер үйрілі әхмұннақ болды. Екатерина Мосова салғыр. Үркіт, күнім аллайым ешік аллай деніміт күрдес тұққыда аттастаққы болғын. Алғыс бағасығаланан тоқтор тойық күтілілін сүйірбәес немерді ақ өрақ күхетігір ие тыл күнін ұрыйдулар. Білген өсколаға түхеді карантин болар, пет коллектив сақалы таңынан кергенен түрі түрілгені түстәділер. Отты білген тұрар қас бейді кеге сақабын демек кеге бұ түрәбі тылынан саңырақтақ, сөпкі құрыйуақтақ, қылаға бар. Үті өкеске культураға ұғыяр құрғуақтар үләлілер. Бүгін үшталылар амтанна ағағы қойу көртшіқтен тоң балығар күс менігер тие дәлетші тарттылар. Бейғар ас омық үшталылар үләлілер, кенелер әме бейге ұстол бұтыр, бұсанда ұстол бұтыр әме күттіғандар. Бүгеске құғылуы бұл ағы үйелі бейге бұл ұсколы бұтыр әме тарғата
Терөөбүт төрүт тыл күннәк кескелин туһугар бүгүн республика кайда уһугар Жан Сергей санаатын колбаата сүбетин түмтө. Нюрбалар сахалы диктант сүрүян сеттуонтан тақсы кейі бейтін билейтін тұргутта. Маны тенге осқоларға ағас уроктар болулар, оғолар сахалы төрүт таңы таңнан бар жаңы көрдөрділер. Набалдар қаттык таңастар, түйес сабыта, өттік хабыта, онна кығыл сахалтан бергеге жабака Волга была на харасахалтан чампай бергеге. Онтан сахалы сургу бичиги төрүттөбүт Семен Новгородов бийдедлахтара чурапчылар эдердин эменнин уохай үнкүгө эргидилер. Үтүк ии атын үтүтер үле улуска тигин дыспакка кен кабанактык ыйдылар. Ырыңы юрак жылдан биге школага Семен Андреевич Новгородов атынан научно-практическая конференция болар. Онно республиканский тахмнах быйылгы юрак жылыга эме бу практическая конференция эме ыдарга билим алырбыт. Сакалы саягас саңа сүтөн охан каалбатын туһугар республикага анал программалар тыл туһунан сокуан бар. Бу туһунан бүгүнгү үрүлөк муньякка белетен туран аныгы неманы кийинлик туһаныкка дейин этлинне. Уакалы тылынан кийинелер, музыка, рыто, кохон, кепсен, мультик, арас компьютерный оюндар, хакалы оюндар. Эти электронные контент хакалы элбек бар болукта. Белен турар тенең урокка тусыллак анал программалынан үлләтәк битне, тылбытын, өйбитин, ханабытын, купутын, хөлбитин чалкалырык бит. Ихирек ие тыл омук барамат бая быстыбат тыына. Онын касбирдиби төрүт тылбытын карахпыт каратын курдук, карыстыах тустахпыт. Екатерина Амосова, Павел Пахомов, Сахалдивинете, Жекускай. Сварисулегатын сударсыны булаан толору органдарына чуота улустарынан салган арта тулугар барыбытылста бересидетин солбуячы Алексей Дечковкыз Дечковская салаятчылар бөлөк төт хайсканан барын хелеги хабан отчуттаты. Сылтымыгын таһарар кепсетиге бир бастыгынан игдеок тоохтура кытталлар. Буны хелекке протоколга кирбит 14 төт турсуттан күн бүгүн уна толбут. Саңа салас клуб үлөгө кирбит осколо көңдөй бүппүт. Быйыл карттарны кочолуна тутута сагланыга. Оларын бүкемнерге дылы үләлі турбут кинстинге қолбамын жоңы бір кемнер адрыста көмі оңғылыр программата тоқтауты дейіні олықтауқтыр соғуя иеттілер. Нағамы көмінің бұл субсидиеті, оны бұл бұйыл келін тоқтан қалдыта бігек ұлаққан оқсуынан орар болды. Оны қолғыр маңдар жүйіға трассының таттауында ұлаққан эпиективіне білені баққа Роскватта құрдық болан тақыр. Оны маңын лоханық тұрасын правительстер маңы өйен нады. Сағын сайының сол ес қуғаныттан күчімағайдері көрістер игідей жүлейін электрон лоқтау ақтыра бұда сырыға қағылғаларын отчеттүр бөліққа етінердділер. 19 сылға 14 километрді келдерім мүт, әйел 19 сылға тұрықылық көлгедері қол бар болықтақ. Тора көлілігі кескел оғуяның нелек орта састау жының барытын кәрете бейбейді әбіт қыржағыз тәрілді. Күн жыл баттан ұқар көбіреппі тұхуяна, өремеңе бәрімет болбытын тұхынан қас ұлыққан мұнияқа айы ақтылылар. Беге дет саат тұрар сірі бастықытынан әттәк бітіне бұ тұғағатығар тұрар. Шел капрецен ұқар мұстар бұманан ровна, ендегінен сейіктіяқ сірге тұрар. Таатта жөні сәргеті керекте қолы бұтті немте абадараннақ көлі білер болықтақтыр. Туханмыт Абрамытты жөн ағаяға соқ. Айылға мен туаға тахарары көңілларға көмен адатын туғынан отчеттүр бөліққа әме етіндерділер. Бадыраны болланы бұ абалақ бадыраны күттары әмтес ойсту ата әттенгден бұхар бұта. Қазпедин әлекке туғын адатын, туғ проблемалақтарын, туғ дейлектарын түн бітіргілі әтқарық бұтынан көрін, әлі бітінен тұтан құлғақ бұтынан істен кәлі бет. Яғни мен үйрін тұрамын, тойдақына бұл оның тұғанан кілін үлігерге министерстерлері күтті бәм күрігірдават министерстерлерден күтілі әргеме тұн тұғалақ бұл әдемен ауын. Икки күн устата улуз баран хелегин кабан ытыллык отчокка күз кие сылжан санаатын агастык этте. Каннада бооларын курдук сибээс тыыха аистыбатын социальный объекттер тутууларын туроруста. Атак тепсе олорун нехелек улуз республика ыытар өтөн камнаан теңге саналыста. Вера Матвеева, Стас Никифоров, Саха телевидениете, Таатта. Сунтарга үлөкөрдөнө 299 кеучокка тура жарыкта болуу сударысына комитет онуна алуурус акцияне кампания белести бийтелдери багалаа жонтон документтерин комойдулар. Үлөкөрдөөчүлөр суоппар, сварщик, буруви, курдук, анал үйрөктөк эбетер бактыбы үлөгө опуттак бололор эденер. Жарбанканы үстеринен тойбокойго кутанага сунтарга ыттылар, барыта үс үстен такса кии документ туттарды.
Сонундарын учылы тылынан төгірік суқы остаты сырдатра саңа информационна канал олу не ой сағатыттан үлелер. Дойду республика сонунын тута көрі ачуге тирендер. Екуте сүрбетуэт, саха сүрбетуэт канал базаты көрі олығырының олуынан. Нючылы канал онна сақалы сонунлар. Бебелерін кытта қайдық жүрелігелерін туынан сейлі кәлір сүжекке. Нерунгрел охтохтора зарсырда турат тух каеннене Якутия 24 алты частағы сонынырын қол бұллар. Бұл промышленный инкураторға маның сонуны әлбақтып берелерін бардын біле көре істел роуд. Оның үчігі ол күнан баран аты сақалы көстері біті болылар, ордық болу біті. Сақалы өші маңна әбен берелері біті болылар. Телепередачынан Султамуланы кейін информациялары әлбәді. Бастатындың екейіне главны әдердірге. Якутия 24 олохтонан саха телевидениеде тохтолы суох күнүстери түннери үлелер болла. Каналга часахсын тахсарсынынар зерге сухол түбелтелер, экономика, спорт балахалар эбиленнелер. Онтон сақам көрдерер етінерер кампаниядын сақалы сынынара оннынан қалылар. Онын көрәтчі қанлык тылынан тоқ сынуны көрен бағарарын талар кыға үрдәді. Бұл Якутияға год занятости болды, де? Әте мен хөбілі көрдің тоқтар еді, тілтелер көрдірілдер, алмазына бар көрдірілдер, алырусына көрдірілдер, сунтар селет көрдірілдер, әте Уляга, уляны көрдірге еқа информация бар көрдікті. Якутия 24 эфира икки төгүл элбек. Сонуннар агаяк минута бола-бола бу эфирге таксаллар. Кин курады таһанан Ленскейге, Мирнеге, Алданга, онна Нюрнгрига көстер. Ону теңе кандык багарылыстан спутник нөмө колбонун көрөк касеп. Интернетке Якутия 24 сынуна бир аттак сайтка таксар. Онтон НВК онлайн.ру сайт сахалы тылга көстө. Сынуннартын тейдакка саха телевидениетигер сахалы тыллах бери үксәнер. Бүгүн бери агуан бырхана сахалы тылынан, сүрбе бырхана нучы тылынан таксар. Онын саха телевидениете көрөтчү багытын учоттан республика 2 официальный тылынан теңге үлелерге жолугар. Саргылана Федорова, Илья Самсонов, Нерунгри, Мирней, Жакускай. Это не было, как все ходили.